Lachan kita tu. Nemu kita? Nemu, nemu. Baka tebaru meda kamera. Ulah kita tu, aku nemu kita. Meri malu aku. Ha? Ni sapit. Ni pengerusi pembersih jeletung. Pemersih jeletung. Ni, ni, ni. Ha? JKK te ke bukai. Siku nadai. Kurang. Ah, peda ditu. Ngasuh dani tumu ngai dani tumu baru ditu ke ngatur aku. Peda deh utai sampah bedau deh buai. Ha? Manuk bedau deh engkani, manuk chapi bedau deh engkani, bedau deh ikat. Ha, peda deh tu. Ha tu. Cacat. Melayu datai, Cina datai ngagai menua kitai tu. Udah nya baka kasak ka ngiga kamera, ngiga orang kanu, ngiga orang ke ngambar. Nama kita nadai kala ke meda kamera pia? Eii tusah kita tu. Amai belacan sia. Tu nama utai tu? Tu enda nerang tu nya silau mata tu. Eii ada ga guna kita tu. Tu nama utai tu? Pakai ku tupai tu. Tu nadai munuh utai tu kah? Adai munuh utai tu kah? Nya tu dik peda ku tu. Ari tadi aku meda anang atau aku. Aku tu ka begaut nyin sida ka sida kamera ka ngambi aku. Haa ka ba ka pasal TV jaga aku. Nama aku enti nitih ke ba tingki empeting anak baung. Baka nama nama ikan apai ku nya. Haa nya baru nama apai aku. Bedau agi nama sida menyadi iya ke bukai. Tuai sida nyadi apai ku iya nya Semilang. Nombor dua Patin, ketiga Belukang, udah nya apai ku empu Paung. Kelima Lundu. Semua ikan bisi peti megang. Semina siti aja nyadi sida ke biak nyelai mimit nama iya. Tang kati ke nia aki ku ngaga nama nya Tedah baka nya. Smelling fish. Tusah tusah rayat kitai tu. Hah, dia pak. Ti baru datai pukul berapa? Ni rayat dia nadai degerak. Nadai depedah, nadai detunggah ke dek. Patut jadi sapit aku ti datai dulu. Ukai tu rumah datai dulu. Engka ni manuk nadai orang ngintu. Berapi. Ku berapa diatu pak? Ti ka engkenik babi ka engkenik manuk. Jam mih bateri. Eh usah. Peda deh kitu, peda deh kitu. Sapa datah tu? Tata organisasi Tembawai Kanyuk bisi meda kita, bisi meda. Aku tuai rumah Peting. Tuai rumah Tembawai Kanyuk. Nombor dua pengerusi. Ha, peda dek sapit ke rumah apak anak kanyil. Peda dek tu. Nama aku Apak, sapit ke rumah Empeting anak Bawang. Pengawa nyadi sapit tu sigi ka pedis-pedis nyau baka upis bui. Semua utai aku magang ngadu iya. Ka madah pedis ati laban enti pengawa udah ditembu digaga, aku lagi ke bulih nama tuai rumah. Aku tu nama Kicap nadai utai kulih. Elawin ga nadai baka tuai rumah. Patut iya aku tu ke nyadi tuai rumah. Tadi tuai rumah bisi nusi orang ke baruh ari iya. Tang. Iya enda nusi orang ke datas ari iya. Kelimpah ari Petara Agung TYT, Kepala Menteri, Pemancha enggau DO ba Temawai Kanyu tu bisi siku ke atas ari iya, iya nya Pengulu Sating. Tu dini tu. Hal ehwal belia tu dini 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 orang tu semua ipak. Cuba dek padah dek kin. Tu Kapitan Kenjung Kemajuan Kampung tu. Nama kemajuan kampung tu kemaju ke? Tu siku tu peda dek. AJK Keselamatan. Ukui manuk apa semua uji ukui te ngigit orang. Kati ke nya. Peda dek tu tu tu. Jabuh anda menang ke manan nya. AJK ha ha hapai hak. Tui AJK semua. Nama apa pegai? Pengulu. Aku tu ari nyin ninga dek tak kaung-kaung nganu orang nadai mensia banyak mensia mayuh ke bisi ditu. Nadai malu sekali tu rumah tu. Mesti ka bisi adat kitai. Kitai tu Iban ku dek. Dini ku mula tu wai. Aku tu kan ngiga deh. Tu ku mulut ku ke jai tu mulut ku ke manah. Ha ni ku mula tu. Oh nya. Aku meh Sating anak jumpa ke mangku pengawa nyadi pengulu ba menua tu. Asai aku tentu kita alih ati ah meda mulut ku ke simbing lalu nama kebuah ku bejaku baka tu. Ha. Nyadi tu meh siti ari pemedis kami ke nyadi tuai. Nyau puas berundingka masalah rayat entuk aku nyau dua kali udah kena seteruk tang rayat kada bisi berundingka penanggul aku tu. Siko nganu siko pen tau ngelara siko. Ha nyadi kitai diatu bisi nyambut orang duai ti tekaung-kaung. Kitai sebagai tuai anang meri arahan aja. Ha kitai empu tau nyadi ke chunto ngatur utai ti sebedau da sida wat tauka bisi ditu. Dek siko nemu gaga dek ti deka kin sekali ti deka enggau kami dia bisi situ da kusung sapit tuai rumah nombor dua. Nya nya alai kitai tu lalu bedau bisi nya dek niba ku ti ku singgit ke. Oh my gosh. Kalau pun boleh untuk. Aduh, nampak. Tuai tu ninga tu. Tu. Nama tai tu. Ah, ah, jadi terima kasih ngagai kita ke bisi ditu. Aku tu gaga amai ati eh meda kita ke sampal ditu. Nyadi aku ngelalu kita nyuan tuan puan TV ke bisi ditu betuai ka tuan Tito tauka tuan Nyaru ke sama bisi ngulu ke bala iya. Aku rindu amai meda kita au ke bisi datai ditu nya tadi enggau sampal baka sida wat kai ke ngambi gambar kami ditu. Nang sigi kelala aku nya ari mit kai nya suba apai sama kerja enggau kami agi kelia mudik kapit ke nya baka wat Dickson nya nya sigi temu ku magang kita ukai rak baru. Kelalu ga pengulu tu. Nyo kediri aja ke ngambu pengawa. Nama aku tu tunggul kumbai iya. Aku pun bisi mengatur utai tu. Amai belacan pengulu tu. Au penyai jaku aku, nyadi aku nginang madah kediri ngagai kita, nyadi aku tu meh ngulu Sating anak jumpa ketuai masyarakat kitai ba Temai Kanyuk ari Entigih nyentuk ke nanga sungai nyin. Haa. Aku enggai enda meri basa mega ngagai iya tuai rumah Empeting anak Baung iya ke nyadi pengerusi iya nya JKK kitai ba Temai Kanyuk ke udah betumpuh lumuh seduai iya sapit iya tuai rumah Apak anak Kanying. Ke mai nya JKK kitai ba tuai kanyuk ditu seminggu tu nadai entu tinjuh sida iya. Bedau kukuk manuk sida julung kukuk dani. Aa mai ngadu kitai tu ngambi ke kitai tu mujur magang. Aa. Ama mai belacan guru nemu kita. Ngambu pengawa ngapa. Ka amai iya, aku ke ngempu akal mai orang ti bi kitu. Aku ke tuai rumah tu. Iya nama utai ketemu iya. Udah ga ngambu utai gaga aku. Tu skrip ke dibacha aku tu lagi pun deka dikupi paste iya nemu kita. Amai belacan pulu nya. Hapui. Aku enggai enda meri peluang ka inya ngagai tuai rumah. Tuai rumah bisi deka sebut tuai rumah. Nyadi ngarapka ulih meri jaku sereta jua meh ngagai bala ke ditu. Enggau basa ti besai iya nya ngasuh tuai rumah kitai bejaku. Tumpik ke jari ngagai tuai rumah semua. Pansut TV tu lagi. Pansut TV nya ku belai. Pansut TV tu lagi kini. Nya wat kai. Abai semak ke mua iya. Aceh ke bukai. Aku nadai utai sebut agi laban utai semua udah disebut pengulu. Ka nyebut utai bukai semua utai udah disebut pengulu tu tadi. Belacan pengulu. Enti kita ka nemu, jaku ke disebut pengulu nya tadi aku ke ngarang iya. Terubah iya, tuai rumah Empeting ngarang jaku ke iya. Enda lama udah nya, datai ga pengulu ngasuh aku ngarang ga enggau iya. Pengelekas iya, nadai pun tanah. Ujung-ujung Perin aku kedua jaku seduai iya. Ni ko seduai iya mih dia. Au, agi bisi utai ka tanya kita, agi bisi. Sengapa utai gaga sida tu? Aku enda setuju banga kita tu. Kami duai pen langsung enda setuju. Sengapa utai kita tu. Pui. Ah, bos. Kau boleh? Oh, sorry ah, bos. Aku Jabuh. Anak Manang Jaban. Aku tu ukai rinduka mantah. Tang ti ukai aku mantah, sapa agi? Betul ka, salah ka nya hal nombor dua. Yang penting aku mesti mantah. Dah, tau kah? Tau start kah? Hai, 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 hai. Lah. Aku. Dek, agi biak dek enda tau melangkaui aku. Aku tuai aku dulu. Dari ku dah. Ada duli. Go, go, now. Now, now. Go, go. Hai. Peace. Aku Muja. Udah bejaku nya tadi, apai aku, Mister Jab. Bisi ninga kita utai ku iya. Nyadi aku ke anak tu pen ka benda nitih iya ke apai meh laban iya apai. Lain meh enti iya anak, aku apai. Mesti iya ninga ka utai ku aku. Enda pia laban Aku ke apai. Enti iya enda ninga, iya nyadi anak derhaka. Enda pia iya ko kita? Huh? Huh? Hai. Aku Bunyau anak apai Bunyau. Anak udu aya bos. Iya ke bebuk panjai perut gentung nya tadi nyadi udu aku Mujap. Ha. Nya meh kami duai enda sebaka pendiau peda kita laban enda sama apai enggau indai. Suba maya aku baru dua bulan, diru aya buh nyadi anak iya udah mati ibu Timah tinggang pun getah aa ba kebun dedin. Ba rumah peti anak baung tu aku nyadi ketuai rela. Aa nya patai meh aja permanent iya nangkal getah. Buk aku tu sigi style tu. Laban niang apai ku suba mina minat ke lagu Sampaikanlah Salam Cintaku Padanya. Nemu tak lagu nya? Tok, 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 tok. Hah? Keti ku tu apai? Bukut! Bukut nya tu! Amat! Amat! Aku tu nyu enda sabar aku tu. Nyu asai ke teringkah tanda aku tu. Asai ke sisi. Nama sisi nya? Ka kemik. Ga. Sabar. Sabar. Anti aja perintah ari aku. Aku tu gangsta. Tu ke utai ke ngudik ari ku aku tadi. Sida ja buah menyanak nya. Sigi mantah utai nombor satu ba rumah panjai tu. Semua utai ka dibantah sida iya. Amat tak kicap. Patut iya tuai rumah empeting nya badu nyadi tuai rumah. Pama enda tejaga ke sida tiga nya. Lak aku aja nganti tuai rumah empeting nya nyadi tuai rumah. Mah gaga hal. Tap tangan, bunyau, jabuh, mujap. Mengaga hal. Nadai orang bukai. Nadai baka gembal. Dua iku baka beruang renyuan. Siku baka pala pemanchit. Bah, jabuh, bunyau, mujap. Nama penanggul kita tu ah? Kami, kami sigi mantah. Kami sigi mantah, sigi mantah, sigi mantah. Kami sigi mantah. Sigi mantah. Semua ti bantah kitai tau pai. Ngucap, enti nuan enda nemu nyadi kepala daun, anang ngemandaika diri ngelakka ke pandai tu mungkal. Kami mantah orang ti datai enggau peneka ati ke bilik kami. Betul. Betul. Tu kami nya nadai bisi ulih mindah kini kini. Udah ga enti ke pasar supermarket din panchar orang ngena CCTV. Tu ba ditu ba rumah kitai empu pan deh panchar sida iya ngena kamera. Eh, eh. Dinga, dinga. Keti kita menyanak tu nemu smart gari neh. Dik Pengulu. Anang bejaku sebarang dik. Anan nang ngipak ke buluh dik ke sinding nya. Nya sinding agi nya lebah aku lagi. Eh Pengulu. Dik baka enda nemu kami sebilik tu sigi nguan etika pemakaian. Nya ke smart terampil bah ku laut. Hak! Pui! Etika pakaian smart ku nun. Padah aja ka masuk TV. Hak! Pui baru. Baka meh kami tu nadai nemu pendiau gari kita ngelama tu. Apa? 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 Jaku deh nya. Nadai masuk kamera. Jaku deh nya. Bisi unsur-unsur petenah apa? Nemu deh ka pak. Ari jaku deh nya, kami ulih mai dik kita tiga sekali ngagai kot. Punyau. Ngucap. Seduai ni anang sekali-kali alah mintul laban sida tu. Sida tu semina nyuruh kitai sebilik tepawah runding ari tuju asal kitai sebilik enggai ke orang deka niki ke rumah enggau peneka ati. Jabuh. Uji padah ke aku te rumah tu nama kena puas ati kita tiga menyanak. Padah ke aku lu. Belacan. Aku enda puas ati enti pejalai aku nyau dipanchar. Hahahaha. Kamera 24 jam. Nadai prendansi nemu dek prendansi tekali nemu kita. Pai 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 family meeting family meeting. Ukai pregnancy apai. Privacy. Pregnancy nya apai. Eh bos dinga dek. Kandung rindu kena salah aku. Privacy. Privacy. Nadai tan aku nganti pengidup aku, pejalai aku nyau dipancar. Hahaha. Kamera. Makai dipancar. Tinduk dipancar. Mandi ko dipancar nadai baku tanah. Jabuh, oh jabuh. Bejako tak ngelampung pau. Jako nadai tuju-tuju baka nya. Nadai orang ka ngamal kitai nya tadi 24 jam. Sida iya semina ka meda pendiau pengidup kitai ke besehari-sehari ha. Nadai sida iya ka tu nya. Uji deh berunding, ha, nyema gambar kitai tu ila udah pansut ba TV jemah ila, sida iya tentu rindu ngagai bui tu. Ha, enti sida datai kitu, ha, kitai pun ulih muka homestay ditu, kitai pun lalu bedagang ditu. Hmm. Ha, baru bisi duit. Family meeting, family meeting, family meeting, family meeting. Ah, okey ga nyapai. Ni nemu ila-ila udah bala sida indu meda penyigat gamal ku ayan ba TV, bisi pasang nganjur tinchin ga aku, nanya aku. Upah dek dadak. Dek nemu ulah seh ngena jebuh. Bedau kala dalam sejarah orang laki mesu orang indu. Nemu ne jabuh belekan. Terumah. Manah meh meda lo. Beri ke? Beri ke? Meda lo. Manah nyau neh. Nyau. Nyau. Manah. Manah ah. Nyakal. Nama dia malu aku dah. Nadai rindu ati ne patut aku aja kena. Enti kitai ka nyadi penyakal, ati kitai mesti liat. Kitai mesti berani. Laban enti kitai takut, orang enda ngangau kitai penyakal. Sebut sida aja-aja nama kitai. Nya kebuah kitai mesti mantah. Anak ti enda nitih jaku apai disebut anak derhaka. Enti kitai tu tadi derhaka, kitai tentu tama ngagai neraka. Neraka mayuh api. Lalu api nya angat. Enti nunda, aku tu ukai sega sengaja mangkang sida TB ke datai ke rumah kami tu. Tang ka penda aku nitih ke seduai iya. Ukai nama, enti aku enda mangkang lagi, tusah tusah. Huh. Bisi sekali sehari nya, aku enda nitih utai ku seduai. Tang nyumai Maggi champur duai terung Iban. Aku enda sangkung seduai iya. Ha. Ke penda titih ke aku aja meh ku seduai iya. Taja kadang-kadang enda tentu betul ga utai ku seduai iya. Ha. Ari jauh ari tu. Cameraman tinduk ka? Nama dia tekutap-kutap-kutap ari tadi? Mesti cerita. Baka kita. Ha? Ha. Neh, ni udah kontrol kamera tadi. Kameraman ni tadi ni. Nyin lah saya ko tinduk. Ha, tinduk nya tu ah. Tinduk. Tinduk ah. Eh, ya tinduk dia. Ada orang kontrol, nadai ada orang kontrol lagi tinduk. Tapi aku lagi mesti cerita. Tinduk, tinduk, tinduk. Api padam, api padam.